Ev deriyekî sentralê ye wextê ku mû ji vî alî Utrechtiyê de ev cihê wekû xuya dike ev dîmenê wê ne. Ev derence diçin baniya sentrala Utrecht. Werin em bi hev re em bi vê derencê bi hewa kevin. Maar doe je dan de mogelijkheid? Ja, maar heb je die dan? Ja, ik heb er nog één. Ja. Nee. Toe aan een nieuwe kamer. Dem baş min dixwest ez vê vîdeo çê bikim wekû xizmetekê ji bo her kesê ku hatiye bajarê Utrecht li Holanda. Ez beriya nêzî şeş hefteyê ve hatime Holanda. Ev nêzî 4-5 mehê min li Utrecht im. Destpêka ku ez hatim bi rastî ji min re gelekî zehmet bû ez nava bajar de herim werim bi taybet mesela yanî çûn û hatinê bi trênê. Mero xerîb e, mero bê ziman e, cihan nas nake. Ji ber vê yekê yanî min dixwest ez vê xizmetê ji her kesê nû re bikim. Kesê ku hatiye Utrecht nizanê çawa bi trênê herê werê yanî çi rêkar çi icraat tên xwestin. Min dixwest ez yanî şanî wana bikim da ku bi hesanî ji xwe re karibin bi trênê her û werin ba xelk û kes û karê xwe li vê derê mirovê xwe bê ku zehmetiya bînin bê ku ji kesî jî pirsin. Destpêkê wek hûn dibînin ev der Utrecht Centrala li pişt min xuya dike ev merkeza trênê yan meheta trênê ye li Utrecht wek hûn dibînin ev cihê wêna ye destpêk banî jî wekû xuya dike ev wek şemsiyekê li baniyayê na wilo ye. Ev li pişt min jî wekû xuya dike li vê derê. Ev derencena wextê ku mirov ji alîkî Utrechtiyê de derencek li alî dî jî heye. Yanî sê çar derence hene li hewîrdorê sentralê. Tu ji kîja alî ve werê yanî ev destpêka wê ne cihê ku danî Utrecht Central mirov derbasî navayê dibe. Piştre hin rêkar hene ez ê niha di vê vîdeoyê de gav bi gav ji we re nivîsim jî û bêjim. Werin ez bi we bi hev re di nava sentralê bigerin da hûn zanibin hûn çawa li trênan siwar bin, çawa cihê wan nas kin, çawa resîfê wan nas kin, bi asanî hûn herin werin. Kerem kin. Ev vîdeo wextê mo derbas bê sentral dibe cihê trênê îro dimeşê tê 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 mesela ev deriyê wê naya vê derê ya. Wextê mo rast derbas dibê ev cihê ku xuya dike niha daniya OV Service Tickets. Li vê dê mo karê mesela bitaqa mo şehnê hebê li vir bişehnê bişehnênê. Du terîqa tê de hene du şêwe hene wek gotî. Yek jê tu ji kerta û pas mesela tu wê wê ya şîn ya pasa tu ji xwe re dagirê ew jî vîdeoyek heye em çêkiriye ji bo wê na. Yan jî divê herê jem wa çar ofîs hene daniye yek du do sê çar her kesek mozefek wê dê heye. Tu herê wê dê wê kerta xwe şîn ya pasê dêne jemê tê bêjê mesela mag ik de kaart opladen yani لو سمحت اريد تعبئه البطاقه يعني او شحن البطاقه tê bêjê mesela 10 euro yan 20 yan 30 yan 40 yan 50 euro yani kaç qas dixwazî tu li gor wê nabêjî 10 20 30 40 50 tê bêjî da perê xwe dêne serê bitaqa xwe ji te re dagirê. Tê were vî alî al vê derê ev ev cihê ku na xelk derbas bê mirov dirajê bitaqa xwe cihê wana xuya ye wek îşara wifi ya tu deynê serê ji ber xwe tên derî ji te re divebê. Derbasî hindir û dibê ew armê ku xuya dikin pêşî wa yek û çar e yek û du ya ser destê rastê moda dikevê xwarê cem trêna xwe disekinê yan jî lewhê reîsî na navê her bajarekî trêna her bajarekî û dema wê na û resîfa wê daniye. Yanî mesela trêna em bêjin Eindhoven yan Den Haag yan Amsterdam li banî deynê trêna diçê wa de ra saet çend e resîfayê na çiqas e. Resîf spûr e bi Holendî. Mesela danî bê yek yan çar yan heşt yan 12. Li beramberî wêna wek sehmekê yanî tîreka be yan sehma berê li xwar de ya tê da kevê wê derê li xwarê jî got daketî xwarê li wir jî deynê mesela trêna ta ya filan deverê ya navê deynê û ev resîfa ev spûra spûr spûr spor du on yanî spor spûr du resîfin tê li wir sekinê dema ê ji ser deynê trên di wextê xwe de tê yanî îhtîmala deqekê kêm yan zêde ne zêdetir di wextê xwe de tê derbas bê. Wextê mo derbas bê ev jî di pêşiya yanî mehta trênê de ji hê sentralê de wextê derbas dibê ev lewha her sê pêşiya wê de ne. Yanî berî ku mo derbas bir karî vir xwe jî mêzênê. Mesela li banî daniye li vê lewha pêşî de Maastricht daniya ya dî Schiphol Airport ya dî Erhênen ya dî Brooklyn ya dî Rotterdam Central ya dî Groningen. Navê wan li vir danîne meselan ya dî Leiden Central, Den Haag Central, çi dî Maastricht, ewa dî Venlo ya. Yanî ha li vê derê wekû xuya dike. Va ev lewha xuya dike mesela her yekî saetayê daniya, navê bajar daniya, çend bajar in mesela li aliyê rastê Ev hejmarê resîfê wan e. Yanî reqema resîfê ya ku trên jê derdikeve ew qas e. Mesela hefta, 15, 14, 9, 11, 4, hefta wekû xuya dike di vê lewhê de em zanê. Saet li aliyê çepê ye, navê bajar e piştre û li aliyê rastê resîf e. Reqema resîfê ye ya ku tu dakeve wê dê trên wê li wir bisekine. Niha em ê derbasî nava sentralê bin. Destpêkê ve ew jê me derdikevin. Ez karta xwe ez wilo bikim. Çênebû. Va derî vebû. Derbasî nava vê dê bê. Mesela ê min ez ê niha çima Zwolle. Zwolle divê ez li vê demê zênim li ser va armê guhey nivîsaniye Zwolle. أنا هلا فتت جوا السنترال محطة القطار متوجه على زفولا بدي اشوف زفولا رحلة اي ساعة راح تطلع والرصيف تبعها قديش. زفولا رصيف رقم 12 هون في زفولا في مكتوب 9:51 الرصيف 2. شوف الرصيف رقم شنو هنا؟ امسفورت زفولا ايسن ايه ثاني وحده 9:49 غرونينغن امسفورت زفولا الرصيف رقم 12. لازم توجه على الرصيف رقم 12. ببين قدامي الرصيف رقم 12 وفي سهم متوجه للاسفل مكتوب spoor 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 12. هون spoor 12. راح اروح انا على زفولا مثل ما قلت، هيك راح توجه لتحت الرصيف رقم 12. Kan ik meteen vandaag. هذا القطار موجود. اذا هالارمي كمان بتبين انه الرحله هون مكتوبه خرونيغن امسرفورد سنترال زفولا ايسن الرقم 12 مثل ما قلت لتحت. وهلا راح توجه على القطار. Ik mis het überhaupt. بيركب على القطار كمان في لوحة كمان بتبين مثل ما هونيك مكتوب كمان الواحد بيتأكد انه رايح لوين. هلا مكتوب dit is station Zwolle. راح يكتب هلا لوين متوجه القطار. مكتوب Amersfoort Centraal، Utrecht Centraal، Rotterdam Centraal. يعني القطار مشان تتأكد انك رايح على اوتريخت او المنطقة اللي حابب تروح لها. كمان جوا القطار فيها اللوحة بتأكد لك لوين رايح.